Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya Nchiri amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda umsialia utagiti showroom yeito nigo ere engale iyuerengia na woigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team ya Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye cyugo kwarigania na woigo cyo gotebererie kindi kinsi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na woigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na woigo box corrugated asbigo babwate Dumrang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongibire mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na woigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na woigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na woigo na green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukanya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chingagicho gwakeranya mabati yiga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yo akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imiyo muchigo busongo iyo erangene duka Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Vipi, mbona mbota hapa? Nini shida? Unajikuta nani mshikaji wangu? Yaani unaweza ukavaa ujasiri kiasi cha kwamba unaweza kutoka na wadogo zetu kwa mada zetu ambao tunawategemea baadaye waje kuwa watu wakubwa, afu unakuja kuwachezea kirahisi. Oya, Omboi. Sikiliza nikwambie. Bi mkubwa anapata tabu kinoma noma kumsomesha ubinti. Si unanielewa eh? Mimi napambana kinoma noma na kaba huko mzee kwa sababu mdogo wangu mimi aishi vizuri. Afu boya mshamba kama wewe unakaa na pumbavu wenzako mnashawishiana kuja kutongoza dogo zetu. Hivi si wangu, naomba nikuulize. Kuna wanawake wangapi uko wanajiuza? Mpaka wengine wanatimuliwa katika madangulo. Serious, unakuja kutembea na mwanafunzi? Bwerire bya omwanchwa omo ligarali chinsa ninya chia bano maragoba litukaliga lya Jumanne chitariki chige komi omotienyi noyo ogatano nalimo mwaka bajirwe na 2025 mwanchwa omo ligarali na mangeto kwa ligarali za kionga chinsa inye nje nigongoro kwaro ni ototo nyangiri otukubadira na kwanza mimi imanyaririo nigo hakoro kwa Wilson Makoli na mwanchwa ligarali kionga chinsa inye nigo togochaka korwa ase ebunge ya Bonchali ase emirobelio yonsi yokusangiria ebirangaralie namono igoro koroso we budget ye county ya Kisii onyaraka wagoka ni kwa chinsemechio esaba menyiwe chinsemechio barwamo na omwMCA Daniel Onsombi Trisa banyaka bako sanga birangaralie byabo na alibaganeti kokolerwa gose alibaganeti kubekwa se budget yo mwaka oiga o 2025 2026 mnago tumanyimulikito Catherine Kwamboka nyaboga.
Serikali ya kaunti ya Kisii niko yachakire kusangirire birengererio bya bananchi iguru ya budget ya mwaka 2025 o mwaka 2026. Kwene kiabuna amagendro aitwana ba MCA ase bunge gochia ase chigodi ana ikiranite litkoria rero omu MCA obumariba ward egotoka ebunge ya Bonchari kaunti ya Kisii ase rieta omu Skedis Masterisa nigo araige ikaroge sub county ya Bonchari. Mheshimiwa Dismas Samson kurwe wodi ya Bumariba watu wachaga igasuneka asante ya Bonchari twaja gukora public participation zoye budget ya 25 ya mwaka 25 26 financial year watu wengine wa mintu na wananchi watu wasoidi kwa budget ya county ya Kisii. Jina naitwa Flavia Nyarangi kutoka Kisii Civil Society Organization. Leo tumefika hapa Suneka kwa kuhakikisha kama vitu wa bunge wetu na waheshimiwa wanapitisha pale bungeni kwamba ni kweli impepa. Nonye nabo ekirenge kenene gyo konyora ebirengererio bya bananchi na every ward development chicho koloro ngo abananchi balenga abaligere bali bikiboti mbali ese baro marekebisho beta bwene leo korwa twanutriese abamenyi be bunge ya Bonchari nigo ba omurobero yokoboko ase babolirie abarayi babo goikirania amagendero ase ebikora korende tari ase okorika ase amasakara ita nkoro kwa Julius Omonyi igonkorulia na ward Bonchari sub county tiganta benga ase omujadaro lero igoro ye new budget ya 2025 2026 tiganta benga mbya mono on behalf ya ba MCA bonsi ba Bonchari bawakirwa mono yo minto Dismas Trisa ingenchira barosia a budget estimate ya 2025 2026 mbuyere that wa make sure ile kitu wameandika pale wai actualize, wasiandike tu but hawafanyi ile pesa wamepewa wahakikishe kwa imefanyia wananchi kazi. Komenta na yuni kwa bamenyi abo barure okuboria gocha ase abarayi wanchirana okochencha kwa birengerero koro ase abananchi. Kama viongozi wetu wa serikali, wakati mnakosolewa msichukue hiyo kama ni makosa. Kukosolewa ndio inafanya ufanye kazi vyema. Juno sabange serikali enene ehone mapema chibesa counties elinde chibesa cha mapema cha kolegasi nchikwanda chanyorwa elinde gasi asunyo koleka. Okona chinga kecho abamenyi abo nigo bairanerio byago cha somo governor we county ya Kisii. The first year as a honorable excellency Simbarati gasta kolega tibia lakini the last financial year ya elide bono iga tiganta benga chigasi cha kolega ne chiwoti cheito baba nanchi bete pasali temanya kutanga bachibeke kidia kama abantu betu bakonyi tigega baneru kidogo muchumba rwecha kidogo no his excellency the president chinga kecho nigo omu MCA Dismas Trisa abanekeria abamenyi be bunge ya Bonchari bunamba chikonyora magendero munajabe kru ase budget yo mwaka oyo iga endo na bashingiringa ebintu bibekire se budget onyenga sako na kutubuki nyo simbi kolekane kia rende karibekire budget ndi simbi kolekane. Ripoti ya Getembe Television kurose bunge ya Bonchari e county ya Kisii erietariane Catherine Kwamboka Nyabuga. Na umwancho mu rigereria bwatani be kiama kia UPA niko baganda ne merobeli ao eyu yokwana kia buna kia mekyo gotwara kremiri isaine na ni gotinga kire ase orogongo rwagusi bakwana ritkulia lero niko bagendera ne koko yokugania omugusi go chamo na mono haso kuyorobelia igoro yobo chole bonne bu mwaka bochiri bubere na 25 munago tumanyo muri gito Fatigad Gisemba. Aba coordinator be kiama kia UPA korwase chiwodi chonsi emerongo ebere korwase county ya Nyamira nigorero baumirana na koroberia emeroberio ao buna baguchia kutinya ekiama ekyo anene korwase ebinyoro wetera aso korigia ababwatani abajya ase kiama ekeiga boigo basegetire abange kubwata ebibande natebye timu yana ba organize a ground barigia abasaye batarabwate bibande na kwante no mukubo Nyamira igoro agante abanyo ko bwate gari abatoka ntwa chikoreje 7 to isko
igo natebirie abantu abane ng'a bagende babeka abantu ebinyoro gweta nende batoa chitariki ekero tokande chiwodi chiabo kore chasa abantu ese ebibande igo abantu baminto mwesi ekero more iwe amang'ana aye ebibande koirike ebibande abana baitu bari chinka baicha ase obonge erinde barachese ebibande kamoranje mochicha mokero mong'ina atware ekebande atware egetambulisho eki naki ekebande tobwate ekura into otiga mwana onde bwensi nono oyo bwate emiaka 18 gochi igoro igo totaete gokombia echiagusi chionsi pi mong'ina onde tasoka isiko kamoranje ensemo yaye omorichono coordinator kurwase orogongo rwa Nyanza omoske James Nyakang'i nigo asingereire buna nigo ebisaku ebinge aiga Kenya baorokirie erango yabo yokobwatezia omogusi bosio bobochori obonene bore bosio kura cheito chire gusiga chirange milioni 3 naba gusi bare kiraso tari kenyenge bonse na barabo babeke chikura chiabo chigocha milioni 4 aba bagiko bato support gose chikasi ni chiabantu twachire chi milioni ange 10 Gen Z boka babwate chi milioni 16 ingigaki abaguzi baminto morao bwe tochake gusukumana naende ngaki nere Nyasaye tochoreire na intu toiro oborai bwense toraoroki ng'a oborai obuyamborobi torusie ebinto bya kidnapping ebinto bya shi enchara n'obolimo obonge aiga ebatogirie egetambukero kiaye omoske Dr. Fred Matiang'i kyogwetigia emeremo erio aibeke tayare ase okurwanirira oborai bwense twaroche bwancheranire amasabo y'Abakenya bwancheranire amasabo aito twensi asobwamo orisainiri kurwase gasi eria arenge yenseria bono nkoira nare Kenya officially ase njoyo gochaka campaigns chiaye na koigwa ebirero n'amasabo y'Abakenya chingaki echecho baboririe abarai bande korasorogongo uroiga rwagusi anene abubare ase byamabinde ebyao gosoa ase saiga eyemo yomugusi nare gosaba abaminto bagusi abarai bonse pi nobanga nore party gose kwarenge party ende noba kwarenge ODM noba kwarenge UDA gosarari engaki aikire tokobeka chipati chezo jonsi kando tocha ase UPA totware saige emo to support Fred Okengo Matiang'i go twasabira samasikania manana bakusiba minto abo bakoigweri ogeria serigoika toreche sta so bonge ase ng'encho yo mwana ito Fred Matiang'i oyirire bario nsiria Kenya liancheranire ng'a nere ora sibi Kenya nere sabuni ogochigosibie emang'ana yo spiagendrete nonye nayo abana baitu bakonya goitwa nere buye kora mang'anaya nando ndetayo wetera egasi eria koreto kurumaega ekararenge chi ministry chirichinde Ingo ripotera getembe korwase chiabisi chinene chikiama ekeiga kia UPA ewodi ya township ebunge ya West Mugirango Nchefatigad Gisemba chinsemo chianya mimiso gigati bunge nyalibali chache umwancho muligereri lituko lyalero nigo bikone byanyaka bikone kigwa gose aba umate banyaka bagotigwa no muchano magiga yo musibate yomo oyusreiri no musachoe gotama ataliriko ni kosatakanyeti koenia omugakoe chingaki abamenyi bechinzebe banyara koba bakugikiria egekorekyo nabo igo kutigara no muchano asogote babuna nigo omusibate yo mukigitambukiro gitalie kia butambe semecho ekene kere narumura yitakurwa akuru chibesa nande umwana yo namurendire narendire umwana yo miba no umwana nabakubuka mambe baganda baje kokolega town kwandikira umwana na mwiri zukuru muno yongo ubwenguru kitare konra amabera isago takumuya ukana ngatatageti bakaba tikorera kiana ngitageti akalangelibu anyora none kiakonyora ndena mayedale kitingu kwarati ko umungina banta ine na hale ngumungina nambanta ine akitari kwanda kwanda lakini ntikire rora kumwana ko gwengoro ime abantu baro nande isamane kuto mwaka uyure karara yana tatageti ku kwata none bese ya machuma tangete kinoyo mwawalex nabo musibati ya achangiru chibesa toa murangire ndacha ko rutamara bakega lime nabo muraba mwabo baminyoka sobo bachiri n'ikigana bacyanko cyane cy'isoko rya bakire mbona no bari birongorogora babo bana ndina tora na mayana manana se gotamo
atamete bono no tare kora tere no no yara gunda diga na rora magomba manene kana awere ga ku west we senga kitambi yani tumetenga nyome to mukungu ku gerede kayo muse kera no ro basuka mwe para manya gutinde ku muntu tabwati muntu no nya amayanda manene sana umuntu kera matenga tanji tumuntu agukana mapemo atabaje tingo nyara bumuntu ngore ga kubwa uchuko wanchu umuntu kera no tari kera ku na yugo chukwangu umuntu inka abanyama bantaba mwachorire na n'abanyakomiti mwachorire mukugani imuganyete bawe amunta kumwame koira chibesa chionsipi ekenyore mutari gototigera no enkende bona ntei umwana ominto osirire kende ntobwati insaiga kakitora akorere kende kaki nonye nesuguri bahira chionsi au mwancho muligeria bamenyi bechinsemo chia Nyatieko yugotoka imebunge ya Kitutu Church South county ya Kisii litukulia lero nigo bagendera konyora umurogorio bukweli kiliko konyora ebitambulisho gose ebibande asebanya ka bakubulia serikali konyara kabage keania chibeza chichiganirie namonakiro muntu asiririe kebande kiaye ili konyara kabaga konyora ekebande kyo mulikito diponi asanya na mangi Nigo genderete kobomogo komunene ucha samanto konyoro bokoreri kurwase serikali anene okwilikia kwebibande batali wakanera litukulelera bamenyi be ward ya Nyatieko yutoke meje bunge ya Kitutu Church South nigo besokia asobonge nako kokera obokoreri obo Marietanguru kwa musike kone nyanga mumenyi Nyatieka jerero nabona arorirege kone abera matuka mange nkonya kuibonge bibande nechibese ibando okuriki chirubu anda ke nyu chirubu bere lakini lero nabiro arabire bosa ngo taba umusimi wa Felix Atisa igasi yogo korambire anda nyagendere na anda bonse bamanyenga kitali kura kwala kuri na bananchi kwala gokonye ebire manarige bikirega myuko yekirega maine go sempuo tarakine de umwana yotokonye tenya samo konye nenda ikire bali bonna bataranya na Nanye nabo nigo yababerera kongo barabugo ikero bokoreri bonga buno boiga kubwatakana na kunga kubugima nabo igo okonyora wainse kurwase chiamate chinyinge mangane bibande go chibosongo ne chifea na keregento abanyi na bali konyara go tabosongo abantu mbasiriti bibanda sana transport ya bere chinkongo kubwati bibanda bata go chibosongo magana na mera go chibosongo is almost 200 shillings tubwato bokongo ebibande otokonyire ebirema ibinda korente nega bigore bigo chapaka nando bakore transport injira no jine bitu bikongate tugati basto gotari lakini na chira na igure mbiare ngege igomana atokonyire gukwana na barabu ekerekyo nigo bana baboliria serikali gokeya chibese cyo chiwakanwa anene chingaki omuntu asiririe kebande kyaye government tware go saba bascrap asabali bande byabo bisirete bascrap efieri babegete ora 1050 so that ba nikero muntara ikero konyoreke ba rero matuka mange tokora services jiji ko ba mono ase serikali akiri rero na nyorero muntu uchire private uchikora bwe kabene bono na bonje na rodrenga mbiya mono naenda serikali na bebwana bite bibwatamo na ali ase bitarete inyare ko bigorondo konyara gukora yakoragera bananchi bakonyeke Kuripotire kitasenikia obwanjete kia getembe kuroiga se ward ya Nyatieko egotoke bunge ya Kitutu Church South imeye county ya Kisii eleteria na igonkoro kwa Dipon Asanya na mwancho mu rigereri ngabasa bagante gosemgwa elikonyara ka bakoimuka chikoze chebo bundi ejio chiranja ka bachiko barobali barukonyora ogosira kurwa chinsemo elio fanyaka bagochikonyora emeremo gosokonyora emeremo ase amatuko are bosio mulikito polikapo kara namange ase amatuka bwango iga nigo chikosi chama wako chagendere ko bachikosegetwa emergency ya Kenya una nigo chibwato boito bonge ko chiase aborokiwa Emily Kerubo oyuru mwalimu munene w'eskuru yiga Tongo Vocational Training Center nigo haisokire nako gendera kusegeta abana kwene kibunangwe bwatanye baramone chikosi chiga cha maboko chikosi cha maboko na chichi abeire bono iga chibwate echiro ase Kenya ya bono white collar jobs nchibwati gasi egasi ya maboko na bekorolekana kuni gasi nchafu lakini muntu tukorara njara abaibuli abange ba beire bago prefer kogenda chigasi chiga chi office umuntu naboko beketa lakini lituko liko ero lenchara
lakini egasi ya magoko mwana ochire egasi obeire gosene ifundi achire kwa gasi magoroba agocha nendagera gukwana ni gatebire na serikali ya kaunti ya Nyamira amohono kubwaterana asomoro bali omanyakante buna tujiajiri ni gora tukunyara kabwo gochaka limolioka burobali serikali ga yachakia matuka makabone nchire ya moyogo basira abana elio kwanyorera masomo yega ya chikosi cha magoko eyu yasume tuno waziri itwe Emily Ungaga abanafunzi bagwenda ta apply bagocha ni ID cyabo to apply online thereafter bakore interview yo gocha koba ese school yani ga tare 26 ne deadline yo apply tare 19 this month niende na matumaini pero bakolire process yeyonsi watachukuliwa wakwe wanafunzi wetu hapa wasome bagwaka ne rumaka chibasi cha matemu nande thereafter kero bakane ruchibasi cha matemu bekira matemu ngwa gubale tools baguchi gotumya guchakera ebiashara byabo sikugari nyina boko batekana mono mwalimu yiga aselita Emily Kerubo igagendere ko bagagoteba buna eskuri yiga nigegendete gwetere mechande menene na nene okuboro kwa balimu nebintu biriya byo gosomera asibagende ko bakubolya barayi kwene kibunango sirabare eskuri yiga ngo request mu governor itu amusikimo minyaribo atokonya abalimu batokete alika abalimu asobonge nande ngo chitole twali challenge ya instructional materials ikagumba tema mure gotoa lakini bado mura tuisaniki abanafunzi kuna twabere tokonyora abanafunzi instructional materials sichigo chichera twasimye kitogo nale gusaba abarayi baitu muna MC yaito Ken Nyameno nandiri nyegende tenga nanjite skuru esana kurwa matuka yetiri kurumagera twakira n'abagwasiri ba emaiga oratira ororiro bokungurema bari grenze nebintu biri bagwasiri ba baroche iko nari gusaba nga batokonye alabu skuru ye agendere omwali oye nigo bagambi bagendere ko bakuborirwa kubwaterana nechira ya moyo kwa rusia abana kurwa ase binyorime abana abo ase bono bagendere ko bakubwatenwa mono bosalia asokoborwa ekibagokora gento basegetire kwa nekibunango ibwatene baramone chikosi chiga cha maboko elyo kwegendereria samatuko ari bosio rero bateba ngo bwari bumboro ubonge kuitira abana baitu barisiko libaga bakurusiko baiche school bache ku train lakini bono igokonyora abagwatu bwari bubonge butabwatimana bwokonywa kinyasore abandi ba kogenda bichimuino bachi kunyina na maruchi chinze amajinde bairana potuko bache bakoro bwari igwengi twale goteba nale goteba ngatubwatira nabagambi baitu ni ndo chemba bwatu mukya gogotaka abana barusiko kwa sababu nko baturi na barabu kila wakati egento bagenderete goteba ngiringa abana barusiko baiche school egingo reporteria egetasini kya obonjete kya Gatembe kurugigeiga ase chinseme chiga cheri Tongo Vocational Training Center echo chigotokeme ye wadiga ya gesima ebunga na yabugututu wa Masabe County ya Nyamira inchego nguru kwa Polycarp ukara na hase eganga ya yogosira chisukuru chioboroso anene asensemu yechigosori nigo yokabere omurikio monene gosoma county secretary we county ya Kisii Patrick Lumumba nyakabaga gotarira egati ye chisukuru chioboroso ime ye bunge ya kitutu cha South asanyara kabaga kurobo semina boigo kubwatoka emepira yoko gosoreria gochia ase aborokigwa. I want to ask you as pupils or senior school not to abscond school, not to go to the gold mines, because how many of you want to be laborers for the rest of your lives? Hands up. How many of you want to be laborers? I've heard the request Mwalimu Maureen ameweka. I think you have a child here who is either paralyzed or unable to walk, so I will support that. I'll send this gentleman Bogire. Tamtuma na hizo to bachande geto lakini ngo nyege ne tena kilia ke ko monto bwate na bomu gusanga ekatu ari gukina okonyana no ekero eskali mungina korosie echae eskali keyo wanda mugasa bege serie eskali kwabeke erongoli abana bagenda kibande skuli wana nje ege serie ke kego kora esikilia ke kembwate kunyari gusanga na abantu baito be a constituency yane ya Kitutu kinda be chinguru nabona hanse gutara gutiti constituency chindi esibono kubatira mbiamono isega sindia mabokora nasaye abalende motigaribya
na roche ntarake ndu nyumba mada banta bang bakurta yo sike geita na ankur nyumba ntare igantare community ndora mahitaji ya bana baito ake lazima uheshimu wazazi na lazima uende kanisani uwe mtoto mzuri. Basi kama ni hivyo, wengine wenu mutaendesha gari nzuri kuliko zile tunaendesha wakati huu. Mtatembea na ndege, mtatembea na helikopta, mtaishi nyumba ambayo hainyeshi. Nani angependa kulala godoro ambayo ni soft kuliko kulala kwa floor? Kwa hivyo leo nimekuja nikawaletea balls. Na gukorera omwanjwa omurigereri ni gomero bilionse gandata koikiranigwa ase eskuru yo borosora ya Ichuni yegotoka ime ye bunge ya Nyaribari Masaba ase omoyiga omonene bwomo bumerere bwa county ya Kisii omoskedonya Doris Aburi oyogo chikwarigana ritko lya Ichuma chitariki 13 ase gosabuna enchira yamo yogosira ebyombe ao ase okwaegendereria. Despite the challenges that she's working very well with us, so we want to welcome her with all our visitors who are coming. On Friday we will be here in big numbers to welcome Mama to Ichuni. So again, we welcome everybody, professionals, farmers and all cadres of people to come and join us so that we can be able to support Mama. And we wish her well. Omo chifu wipuno wakale bwensi okorkusifana soro mwamuri karibishire. Minister ya education rwechi semi oyoro muyuru ogusi CS ogamba mwama karibishire. Speaker ya parliament yengima no wakarana into okorkuweta mwama karibishire. Omo MP ito okorkunga manduku no wakarama na into Junet Mohamed bwensi no wakale mwama karibishire. Omongi na rende. Lero gatobwate tani mo. Amwancho muligere wikarabu na tokorera yake onga chinsa inye asenjera bwekirano chirigo ngor kwaro ne toto nyagiri kuransa memenyerio ni gakor kwa Wilson Makol na bayo transmission ni gakor kwa DJ Atsan na twense gose twense libaga ya television ya gatembe tokona ilio botukobya Pagaka ninjo ninjo gatembe ninjo dorome ninjo mangana mas ninjo pagina ninjo ne bamura kona baiseke abamura na baiseke masenia baseni muchora ba muntu kubwata abamura muchiabu abamura boli abamura tali abamura maberere kama kobobo bande bali gose maguru abamura boli bamura bisora bamura kona baiseke masenia ogosenia kubeke bintu byabo bya kabisa nyuwe omuchi bakora byomuchi pi dihere libona mono rere sama tukalero abaiseke na bakora byemechi mechera betugweteresa abaiseke kana bamurambaro pamura kona baiseke masenia basen muchura ba umusi atebetego bekeko era lende bono bugina ndatete naki tange iri bamura bange tulitito ichore kongo tema baisanire ngirokwe naringo mayaiteko bwako rwasero gito yaora bamura babisankoro data abamura nakana abaiseke leo nawe achiga ikira iko bakora byumucyora base kiro mutabari rete ngantale konyora rende iko Pagaka ninjo ninjo gatembe ninjo dorome ninjo mangana mas ninjo pagina ninjo Mama ine tuachire
eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo korose chirangi meyense ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chechi brand ao echo chire chingi ya kerage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na buigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chiri korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuraganye wochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora wikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.